Pero igual, toca poner. No, que se me creo. Bueno, no hay el techo con el fondo. Cuando listo lo empiezan a iluminar. Ah, pero porque se me hace que están los techos. Solo cortarlos. Se murieron por eso. Bien. Qué bueno que no usan ahí. ¿Los mataron? No alcancé ni a dar un disparo, ya está.